Hey guys, welcome to my channel Rahmat Hidayat. Kali ini gua berada di Indramayu, mau jalan-jalan menyusuri jalan Indramayu. Mau kemana, Bung? Bang? Bang Bung? Karangsong. Oh, mau ke Karangsong nih. Seperti apa perjalanannya? Kita lihat ya guys. Di sini gua tiga motor nih di kediaman Bang Benny dan Neng Rina. Kita panasin dulu motornya. Si merah akhirnya nyampe ke ini juga, Indramayu nih. Absen terlebih dahulu. Di sini ada Rahmat Hidayat yang pakai si merah. Terus ada Bang Angga, Bang Benny Pastinya ini. Benny. Oh. Wah, bodoh. Ini yang punya kawasan nih, Neng Rina apa Teh Rina, ya itulah. Mantap lah. Kita lanjut ya guys. Oke, buat kalian jangan lupa sebelum lanjut klik dulu tombol subscribe-nya ya guys, nyalakan tombol loncengnya. Terus untuk bagi yang sudah subscribe jangan lupa untuk like videonya dan share ke teman-teman kalian guys. Aduh, mantap, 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 mantap. Oke guys, kita berangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Cuacanya yang sangat cerah ini guys membuat kita tambah semangat. Nah, ada ibu-ibu bersepedahan, terus ada ini nih tayo-tayoan. Ini jalannya baru di aspal, masih enak tuh. Ayo bang. Enak juga nih di kota Indramayu jalan-jalan. Ayolah, bagi kalian yang orang Indramayu jangan lupa subscribe ya channel gua, dukung terus channel gua ini ya. Buat kalian semua orang manapun ya, jangan lupa dukung terus biar gua tambah semangat bikin videonya guys. Gua gak nyangka bisa jalan-jalan ke kota Indramayu ini nih. Soalnya ini acaranya dadakan juga sih. Temen gua kemarin katanya mau pulang kampung nih ke rumah bininya itu Teh Rina nih. Ini nih yang depan gua nih, Bang Angga ini ngajak gua, ayolah kita coba katanya jajal ke Indramayu. Gua sempat mikir-mikir dulu, masih bingung gua antara ikut apa enggak. Dan akhirnya pada malamnya itu gua berpikir bulat, oke lah gua ikut. Akhirnya alhamdulillah sampai ke sini juga nih gua sama dia tuh. Ini dadakan bener. Mantap. Wow guys, mantap ya, gila tuh, mantap. Sebelah sono juga mantap, mantap, mantap. Di Indramayu ini kalau siang memang begini kali ya, cuacanya, suasananya panas kayak gini ya. Cuman kalau malam itu loh nggak terlalu panas enggak, dingin enggak gitu, sedang jadinya. Ya mungkin kalian untuk orang Indramayu bisa menjelaskan tentang iklim di sini itu seperti apa. Kalau puncak kan udah jelas dingin tuh. Nah kalau untuk Indramayu ini gimana guys menurut kalian iklimnya gitu. Soalnya gua pas main kesini itu ya iklimnya lagi seperti ini nih, panas. Tuh kalau siang hari panas, bus. Masya Allah mantep guys. Gila pemandangannya tuh, wush mantap. Ini sawahan semua nih, kiri kanan tuh. Wih, komandan. Ya guys, barangkali untuk orang Indramayu bisa menjelaskan supaya gua tahu apakah di sini itu dingin atau memang panas gitu. Duh, enak bener nih kalau banyak sawah kayak gini. Untuk yang dari Jakarta tuh kalau misalkan naik motor ya, perjalanannya itu bisa ditempuh dalam waktu 5 jam lah. Ya itu versi gua sama temen-temen bawa motornya gimana, sedang lah gitu, nggak terlalu cepet. 5 jam, kurang lebih 5 jam. Gua semalam ngeres cuman satu kali sih, ngeres ya, ngeresnya satu kali. Mantap nih. Oh terus ya, untuk di Indramayu ini memang ini kali ya, untuk airnya menurut kalian gimana guys? Kalau menurut gua airnya itu agak asin-asin gitu loh. Jadi kalau yang belum terbiasa ya untuk pagi-pagi misalkan atau mau sikat gigi itu aneh banget, kayak apa namanya, kumur-kumur pakai air garam gitu. Mungkin ini karena lokasinya deket pantai apa gimana ya, gue juga gak ngerti sih. Soalnya gue tadi pagi gosok gigi tuh agak asin ya, gue gak tahu. Mungkin orang Indramayu bisa menjelaskan kenapa gitu. Apa mungkin semuanya gitu airnya agak asin, atau cuman di sini aja gitu, di tempat gue aja. Gue gak tahu sih. Mungkin ya, kemungkinan mungkin deket pantai kali ya, atau gimana. Soalnya di sini gue nggak ngelihat daerah pegunungan gitu. Gue ngelihatnya pelataran semua tuh, kiri kanan tuh pelataran, nggak ngeliat gunung. Mungkin kalau di pegunungan nggak bakalan kayak gini ya, gue juga nggak tahu. Gua kali ini mau ini apa, perjalanan ke apa sih tadi namanya, lupa lagi lah, namanya hutan mangrove lah. Mantap ya, mantap. Itu yang punya kawasan sini tuh, sebelah sini pelataran juga, sebelah sini juga sama. Gua nggak ngeliat gunung sih di sini, nggak ngeliat gunung. Gua juga baru kali ini ke Indramayu. Mantep pokoknya lah, enak tempatnya, mantap mantap mantap. Jadi kalau buat dari Jakarta juga kalau pulang itu terlalu jauh enggak, terlalu dekat enggak, sedang gitu. Jadi enak lah untuk menikmati suasana jalanan, perjalanan menikmati jalanan. Ya kalau gua sih sama temen gua itu semalam juga kita nikmati perjalanan aja, jangan apa namanya pengen cepet-cepet sampai atau gimana. Kalau terburu-buru kan nggak enak. Jadi kita benar-benar menikmati perjalanan gitu. Tapi sayangnya semalam gua kagak record sih, dari Jakarta cuma di ini aja. Mantap guys. Itu sayang sih gua libur cuma satu hari. Kalau 2 hari 3 hari seru juga nih jalan-jalan di Indramayu ya, enak tempatnya. Indramayu itu untuk oleh-olehnya mangga kalau nggak salah ya, mangga ya di sini. Banyak juga tuh pohon mangga. Tapi sayangnya giliran gua pas kesini nggak lagi musim ini loh, nggak lagi musim mangga. Jadinya gua kayaknya nggak bawa mangga nih. Halo Neng, hehehe, si Neng. Tersenyum simpuh. Hehe. Iya, aduh, sayang gua kagak bakalan bisa bawa mangga gitu. Soalnya tuh masih berbunga, guys, pohon mangganya. Aduh, next time lah ya, kalau lagi berbuah. Belum rezeki, masih pada berbunga. Kirain gua ibu-ibu, bapak-bapak anjir. Ya. Matanya ibu-ibu mulu sih. Ya. Ambuh. Ciao ciao. Banyak anak sekolah, guys, mantap ya. Jadi gua berasa di tempat gua sendiri loh kalau lihat anak sekolah pada jalan kaki kayak gini. Di Jakarta jarang ditemuin loh anak-anak sekolahan pada jalan kaki. Mantap, nemu jalanan sok. Woi. Perahu terdampar. Oke. Kita lihat yang lagi pacaran anak sekolah nih, guys. Wuhui. Cewek cowok neng. Mantap gitu. Terciduk. Mana nih teman gua deh? Terusin belakang. Yuhu. Ntar gua nyobain naik ah gituan. Udah tayo. Ngeri ada paku ke pinggir. Apa jalan. Kerikil coy. Mantap ya. Wow. Oke. Ini perahu-perahu apaan ya? Kayak gini buat apaan ya? Nggak, vlog kali ini ceritanya apa namanya ya? Judulnya ngobrol sama orang Indramayu ya. Gua tanya-tanya sama orang Indramayu. Ini banyak kapal-kapal di sini tuh, perahu-perahu. Ini perahu buat apaan ya? Emang deket kali ke laut ya, saya dari sini ya. Ini bengkelnya atau untuk apa namanya, produksinya atau apanya gitu. Tempat-tempat berlabuhnya di sini. Ya, gua gak tahu. Barangkali ada orang Indramayu yang nonton, bisa jawab di kolom komentar ya guys. Gua tunggu komentar kalian, like kalian, dan subscribe kalian. Mainkan ya, guys. Bau-bau ikan udah tercium, guys, sini. Oh, ini kali ya, perahu-perahu nelayan kali ya di sini ya. Soalnya ada bau-bau ikan gitu di sini. Oh iya, ini. Oh. Ini apaan ya? Oh, buat ini. Aduh, kolam besar, kolam besar. Tadi gua kolam namanya nih. Kolam besar, anjir. Wow, kalau untuk yang suka mancing mantep tuh, lihat tuh. Buset, mantap, mantap. Oh, jaring, jaring, jaring apaan? Jaring ikan ya, jaring ikan. Jaring ikan. Dikirain gua bihun. Ya. Ternyata jaring ikan, guys. Berjalan-jalan, berjalan-jalan. Jalan-jalan ke kota Indramayu. Jangan lupa membeli beras. Cakep. Ngapain jauh-jauh ke Indramayu ya? Jakarta juga banyak beras. Aduh. Gua tidak mahir dalam berpantun ya, guys. Masya Allah, luar biasa, guys. Mantap ya pemandangan Karangsong. Wah, kita udah nyampe di Karangsong nih, guys. Tuh, mantap ya. Selamat datang di kawasan Pantai Karangsong. Oke, siap mainkan. Nyampe, guys. Hah? Gimana? Oke. Hah? Mantap, mantap. Gila. Ayo. Mantap. Yes. Mancul. Motor gua nyala.